M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Oyera. Amen. Tikulandireni pa utumiki wa Tiyankhuleni Ambuye. Lero la Mulungu Woyamba mu nyengo ya Lent Lachiwiri. Ndipo mawu oyamba amene tidzawerenga adzachokera kwa mprofeti Yesaya mutu 55 ndime 10 mpaka na 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Christina Sadrak kuchokera ku St. John Girls Secondary School mu Diocese ya Mangochi. Mawu a mthenga woyera adzachokera mthenga wabwino wa Ambuye athu Yesu Khristu monga adalembera Mateyo mutu 6 ndime 7 mpaka na 15. Mfundo imene tikufuna kuti tilimbikitsane kuchokera mawu a Mulungu amene tiwerengewa ndi yakuti tizipemphera ndi mtima. Tizipemphera ndi mtima osati pakamwa pokha ayi. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Joseph Kimu, a director a Radio Maria Malawi kuchokera ku Diocese ya Mangochi. Sadzabwerera kwa ine popanda phindu lake, koma adzachita zonse zimene ndifuna, ndipo zimene ndidawatumira zidzayenda bwino. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Yesaya. Chauta kunena kuti mvula ndi chisanu chambe zimasika kuchokera kumwamba, ndipo sizibwerera komweko, koma zimathirira m'nthaka, zimameretsa ndi kukulitsa zomera. Kenaka nkumpatsa mlimi mbewu ndi chakudya, ndiponso amachitira mawu ochokera m'kamwa mwanga. Sadzabwerera kwa ine popanda phindu lake, koma adzachita zonse zimene ndifuna, ndipo zimene ndidawatumira zidzayenda bwino. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mateyo. Mateyo mutu 6 ndime 7 mpaka na 15. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, pamene mukupemphera musamangobwerezabwereza mawu monga amachitira anthu akunja. Iwowo amayesa kuti akachulukitsa mawu choncho ndiye pamene Mulungu awamvere. Inu musamatero ayi, pakuti Atate anu amadziwa zimene mukusowa inu musanapemphe. N'chifukwa chake popemphera muziti: Atate athu akumwamba, dzina lanu lilemekezedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba chomwechonso pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha masiku onse. Mutikhululukire ife machimo athu monga ifenso tikhululukira otilakwira, ndipo musalole kuti tigwe m'zotiyesa, koma mutipulumutse kwa woyipa uja. Pakuti ufumu, mphamvu ndi ulemerero ndi zanu kwamuyaya. Amen. Ndithu ngati mukhululukira anthu machimo awo,
Atate anu akumwamba adzakukhululukirani inunso. Koma ngati simukhululukira anthu machimo awo, Atate anunso sadzakukhululukirani machimo anu. Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo okondedwa, tanena kuti mutu wa mapemphero athu leroli ukhale wakuti tizipemphera ndi mtima, osati ndi pakamwa pokha kapena milomo yokha ayi. Ndipo Ambuye Yesu watiphunzitsa pemphero limene lili ngati chikombole kapena modelo, mmene mapemphero ena onse amene ifeyo timapanga kapena timakonza ayenera kutengera chitsanzo chawo, ndiye pemphero la Atate athu. Izi tazimva muthenga wabwino umene tawerenga. Koma mawu oyamba amene tawerenga kuchokera pa Yesaya mutu 55 ndime 10 mpaka 11 akutionetsa kuti mawu a Mulungu amene amaperekedwa kwa ife anthu, ngakhale anthu ena asavomereze, ena awakane kapena ena awanyoze, mawu a Mulungu amene aja samabwerera pachabe, amagwirabe ntchito yake molingana ndi mmene mitima ya anthu amene amamvetsera mawu amenewo awalandirira. Tamva akunena kuti mvula ndi chisanu cha mbee zimatsika kuchokera kumwamba, ndipo sizibwerera komweko, koma zimathirira nthaka. Chomwechonso mawu a Mulungu akafika m'mitima mwa anthu, ngakhale awakane, komabe kena kake kamayenera kusunthika. Mfundo yathu yayikulu ndiye ili mawu a muthenga wabwino umene tawerenga. Ambuye akunena kuti tisamachulukitse mawu ayi, ndi akutipatsa modelo, chitsanzo cha pemphero la Atate athu. Tikanatha kukamba zambiri zokuza pemphero la Atate athu, chifukwa monga ndanena, pemphero la Atate athu ndi chikombole cha mapemphero onse mmene ifeyo tiyenera kukonzera mapemphero athu. Mfundo yoyamba imene tingagawane pa pemphero limeneli ndi yakuti pempheroli lagawidwa pawiri. Chigawo choyamba tikuona kuti Ambuye Yesu akutiphunzitsa kuti zonse zimene ife tikuchita zikhale zoperekedwa kwa Mulungu kumwamba. Ndiye tikuona Atate athu muli mmwamba, dzina lanu lilemekezedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Zonse tiyambe kupereka ulemu kwa Mulungu kumwamba. Titapereka ulemu kwa Mulungu kumwamba, tsopano tikutembenukira kwa ifeyo zosowa zathu ife anthu. Ndiye mupemphero muja monga ndanena pali zambiri zimene tikanatha kugawana. Titha kutenga kaya 1 wiki tikukambirana za pemphero la Atate athu, chifukwa lili ndi chuma ndilolemera kwambiri, muli zinthu zambiri. Tiyang'anitsitse kuti tikupempha chakudya. Popempha chakudya, Ambuye Yesu akutiphunzitsa tikupempha chakudya chathu cha lero. Chamawa adzatipasanso. Pameneponso, pamene ifeyo tili kupemphera, tiyang'anitsitsenso chimenecho, kuti tisade nkhawa kwambiri ndi zamawa kapena zamkucha, koma tikonze za lero, tiyeretse za lero, tikometse za lero. Komanso mpemphero lomweri tikuti kufuna kwanu kuchitidwe. Kawirikawiri ifeyo mwina tikanafuna kunena kuti Ambuye kufuna kwanga kuchitidwe, osati kufuna kwanu ayi. Ndiponso mupemphero lomweri tikunena kuti Mulungu mutikhululukire. Ndiye mukayang'anitsitsa zikukhala ngati kuti munthu
wafika pamaso pa Mulungu ndi akupempha, Ambuye mundikhululukire ndine wochimwa. Ndi Mulungu uja asanabe kunkhululukira akumuza kuti ayi mwime kaya Ambuye, mwime kaya Ambuye, ndikakhululukire nzanga uja, ndikakhululukira amene ujayo ndiye ndibwerera, ndiye mundikhululukire eno ine. Choncho munthu akukhala ngati kuti yemweyo ndi woweruza, komanso yemweyo akuziweruza yekha. Ndi mfundo yakula pamenepa yoti tiyang'anitsitse ndi yakuti chikhululukiro chilichonse chimabwera kwa inu ndine ngati inenso ndili wokonzeka kukhululukira. Ndipo Ambuye anena momveka apa kumapetoko, ndithu ngati mukhululukira anthu machimo awo, Atate anu akumwamba adzakukhululukirani inunso. Koma ngati simukhululukira anthu machimo awo, Atate anunso sadzakukhululukirani machimo anu. Choncho tidziwe kuti ngati ife timafuna kuti tikhululukidwe, ifenso tikhale wokonzeka kuwakhululukira ena amene anatilakwira. Amen.